Celebra el mes de amor y amistad en grande. Participa y gana en el gran vacunatón contra COVID-19 y demás vacunas de la EPS indígena Anas Wayuu. Recuerda participar en este sorteo, en donde entregaremos un bono de 500.000 pesos. El sorteo se realizará el 30 de septiembre del 2022. Requisitos para participar: primero, ser afiliado de la EPSI Anas Wayuu. Segundo, vacunarte en las IPS indígenas Asocabildo, Sumuiwaja, Ayuuleepala, Supula Wayuu, Erejeeria, Karaquita y en nuestro puesto de vacunación en la sede principal de Anas Wayuu. Y por último, llena el cupón con tus datos personales y deposítalo en la urna. Espera el sorteo el 30 de septiembre. Dile sí a la vida, vacúnate contra COVID-19 y las demás vacunas. Talata jia sükalia o'u kashikat tü aleewakat o'u wayuu. Jürütkaapa, jümakuunajirapa süpüla tü aleejawaa COVID münaka jükanajapa 500.000 pesos. Süpüla juyulaajeerüin jünülia, naja'ttaasü jümüin kashikai nükalia 30. Süpüla eeinjanain jia, jümaajanainjanain tü EPSIkat Anas Wayuu otta jümakuunajirapa sulu'u tü amakuunajüleekat Asocabildo, Sumuiwaja, Ayuuleepala, Süpüla Wayuu, Erejeeria otta Karaquita. Soto jaa'in, jüshajirapa jünülia, jürütkaapa sulu'umüin tü amakuunajüleekat. Ja'atapa jünülia 30 nükalia kashikai chii. Jaa jümaa sümüin, jümaa joolu'u, joonoo jümaa tü makuunakat süpüla anainjanain jia.